Wallay e. Min ɗo ɓay mi yiima ɗo. En anndindira e yewtata mi tawi hannde mi ɓatto ma. Mi nana e tum malaaɗo, malaaɗo. Min a piya hannde mi ɓatto malaaɗo, mi yewta seeɗa. Ya, ko Madame Diallo ka ko. Madame Fusta. Fii on nu? Subhanallah, heje marama. An no woodi ko haale, no woodi ko fanje. Ɓay hannde ko an ɓattiila. Ko an ɓaddi ɓanndi, maa mi wolana ma annde am. Wonɗa yiɗi lan ɗo. Na de giggo yeego ɗum joɗɗini mi ɗo. La woodi ngewi. Ko min ko ñam ko saako saako min o yeeya. Ɓay ko an ɓattiilan, ko an mi wawata wolangol annde am. Ko wonɗa yiwde lan ɗo, min ko saako saako ñam ko mi wowi yeeyi ko. Miɗo anndi, mi anndi, mi nani goy fii ma. Yo. Gorko no janfii lan gila Kundara. Ko wonɗa yiɗi lan ɗo, ko mi ɓuro Kundara ari Konakiri ɗo gol. Ko recherche on mi ari. Ok. Mo mi yanngodi e mum. Hari ko moodi ma, o jombi ma? A moodi am. Min haldi, min wondu, ɓay na kam fewde. Ko ɗum o jombata gooto. Min haldi, min fotti. O jombata, mi jombetaake. A faami? Ko honno o waɗan ma? Min yo mi wondi. Tawi lan mari 13 ans. Ii, goonga ma, ni. Na hannde ma hanki mi wondi. Mi yahay, mi yeeya, mi ara, mi jonna mo o ñaama. Neeɓi. Conci makko ko min soodata. Piiji makko ɗin 19, ko heen ko famille maɓɓe fof, fof ko min jonnata mo mbuuɗi. On yilti jam fiilan suuɗi lan Kunda to jari Konakiri. Mala. O piyay lan, o yenna mi, o aybina mi, o hatta mi jonna mo ko o ñaamata. Malaaɗo, anndi noon ɗo miɗo felu ma gokku, mbayna e mi felu. Anndi min mi wondata e gorko piyoowo lan. Min mi jaɓanta ɗum gorko hay gooto. Hay ɗum ina moodi am. Mi jaɓla, min mi jaɓanta ɗum gorko. Daki duuɓi. O. Ko ne anndi ko ɗum wootinaa mo law piggal. Ta wootin goɗɗo, ta jaɓu goɗɗo lunko ma. Ɗum moƴƴa. Hajje ko bonna e fii ma few. Hajje Marama, ɗum waɗi. Tawi ko min pay intérêt hakkille ala. Faami. Kono min kay no sakkitoro ngal min kay way. Ɗum naadi oran hors sujet, parce que ɗum woni hors sujet. Mais naadi oran ko mi anndaa fii mum. No woni? Hannde o suuɗi kala am waɗi ga mi nani innde hoɓɓe nene o jombi, hoɓɓe nene o jombaali. Kono Hajja Marama, mi ɗaɓɓitay mo haa ko mi yii mo. Min e makko min fotti ko mi nanngi mo ɗon. Min dari ko o Kundara, mi accantaa mo. Taari no foti na min billahi hay mo haɓɓii la haa o kolani. Min ne ko a jombaaɗo. Bonnata fii avenir am mo mi jooɗo mi jokka haaju am. Si hannde la jooɗo e taabal ɗo, law yaw Kundara landoɗaa fii am. Tamat ɗum ko suuɗu mo suuɗu jere mi yeeto ñamo ko ɗum ko saako. Hannde tawi lan joɗɗo hoccitoro maaki to e maaki to. Ko haa mi toɓa mo yitere. Mi accantaa mo ɗum. Hajja Marama la wonde e annde, ko mi wata sifa ka wo goɗɗo sina sifa ma mi fotti on sifay. Ella la jooni ɓa wolani la. E, mi e ndaara en fof, ni? Mi kadi mi wallitoto ma. A haalnay la kala ko tawɗaa ɗo mi waawete wallude. Haalana la min kadi mi wallirte ɗum. Faami ko enen wondi ɗo, ko enen Alla kafi, donc ma wallindire. A nani? Min la jomba. Ii, la jomba, la jomba. A wondi e moodi am. Ko woni min kadi on ɗon baaba. Ko ɓay tun neeɓi o tigi jomba ka tawi jombaama ɗo yo wakkilo ɗon. Sina ɗum ko woni wo ko min. Gonto e ga wonɗa? Woni mi woɗɗa ɗo, ko sengo ley ɗo seeɗa min woni. Kala ñange yaada e mi on ɗo yama kan. Problème ala jooni waɗa e jour. Nde mi yaada ton nan. Awa, awa, ella la. E, yeeyu client ɓe ma ɓe, yeeyu. Buwaro. I? Ko anni ko min ni? Malaaɗo. I? Mi sikkudaa ma. Buwaro jaka e nder Konakiri. Miɗo ɗo? Eh? An kadi ɗa ɗo? A dugula. Laŋiiɗo tef. Dugula ko min a landa filan ɗo. Honto accuɗaa lan? Mi sikkudaa ma yi. Mi inni ko honto accuɗaa lan? Ɗum ndaarana jooni. Eh, dugula. Dugula jaka haldigal maa ko ni. Acce hakke. Mi inni jaka haldigal maa ko ni. Acce hakke. Min hakke fof sala o ɓaawa. Min ko Dennabu adduno lan. Ñande Dennabu on, boobo maayi. Tawi hannde kadi ko min duwa wonde ɗum haa bigi ɓe seɗindira guɓe e conni. Haa boobo goo kadi heɓe. Oye. Patiyan ko neene, ene lan. Accino fenaande fii Alla. Accino fenaande. Ko min suuɗɗa arɗa Konakiri. Hi? Yaafo, yaafo. Ko min suuɗɗa arɗa Konakiri. Wala ɗo cippo, cippo. Acci wala, acci wala ngola mi fii Alla nan. Min suuɗɗa arɗa Konakiri. Yaafo. Ne, ko sabu ma addi lan Konakiri. Sa sikki mi acce, mi accata. A faami? Kono na gere. Ko haalduɗen ko. Na gere. Ko forcé ma waɗa. A faami? Yiɗɗa, añɗa, saliɗa, jaɓuɗa ma waɗa. Mi annama ɗum. Accana noon mi toɓ moɗa tun. Mi accitaali. Accu moɗa tun ta seeɗa. Mi accitaali. Waɗan ko faala kon. Jooni ko mi faala. Min waɗan toori yara. Waɗan toori yara. Mi accitaali. Miɗo juuɗe ma. Duttu dugula. Boobo ne heɓa fenaande. Kaka ne makko heɓa goɗɗo goo kadi wonda. Hi? Jooni ko yiidi, alhamdulillah rabbil alamin. Amay. Miɗo junngo ma. Tappere ma, tappere. Malaaɗo, malaaɗo dey. May, may. May. An ha jooni tension ma on ƴaway. Tension on ƴaway, may, tappere ma, tappere. A yaade honto ka naange wulnge ɗo giɗo? Le hoto ko suudu hannde e yeewugol ko mi waawaali. Fii honɗum? Kodi ko jam? Mo mari problème kanko ñande o ñande ko goɗɗum ngo. Acci si woni mo problème o yantigira ma konto no. Ruktu dugula mo mi haalan ma on fii. En tout cas, mami, ko min e makko fotti hannde. Honɗum? Walla. Hannde min fotti. Mi jiɓi suko leydi mo ene suko kam. Min fotti. Mi yiidi, yiitere, yiitere. Mi tawi way kanko tigi mi anndi ko min tigi ɗum. Gerduɗaa honno giɗo? Ko honno mi gerdata? Na mi fuɗɗi wolde. Fappito acci mi ɗon o yi. O fappiti acci mi ɗon o yi. Jokkita ndo wuro am paɗa. Ay, do Allah waɗi a anndi ko on fof ɗon ɗo. An kadi. Ñande ko kadi on fottay. Min fottay ko Allah hollay min. Ñande min attino mi yiiduno on. Ko mi nangi kool makko on ɗon. Min serata ɓe yewta hakkunde. He, miɗo ŋalɗi haa jooni, depuis sifaniɗaa lan ɗum. Depuis sifaniɗaa lan histoire makko on, haa jooni miɗo ŋalɗi. Miɗo jiɗi anndude Allah e ɓural mum. On ɗon si ko tagaaɗo ɗum, si ko kulli. Tagaaɗo ɗum, ko yawre. Ko tagaaɗo, ko yawre. Mi waawa, mi anndi min mi waawataa waɗde ɗimmoojo am. Yawre, sonjam mi wettan mi. An nan mi gerda, ko yawre. Kono problème alaa, ko Allah moƴƴi. Wala yeeygol hannde mi waawaali ɗum taw. Sa hiitii mo, jogoɗaa mo haa satta ken, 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 ken. Si a faalaa hay min a nodday ɗo. Min a suuɗa si mi yiiti, hara o herse, kan herse ɗon taw nankay mo. Hara wa jaw o dogo accan mi ɗon kadi. Kono ñande mi toɓɓondiri yiide malaaɗo. Jogoɗaa mo haa mi hewta nani. Gitoto mo haa hewta, si Allahu Laamɗo jaɓi. Noddaa lan mi yaha, ko huuweten mo kon fof luttay fillaade fii ɗum. Si Allahu Laamɗo jaɓi. Ndaari fii Allah golle, on no. Suko jiiɓii ma few, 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 o bonni avenir ma o. Ino halki kam fii an. O halki fii an few. O halki fii an. O halki fii an. O faalaaka goɗɗo faalaaka. Woni jiiɓugol goɗɗo haa gayna, acca mo ɗon, yaa jokka goɗɗo goo. Ɗum woni ta hannde sa wondi, ɗum woni sa wondi e gorko, watta yiila. Ko jaɓo bonna fii ma. O bonna e fii ma o gayna, o yaha o jomba jiwo goo manniiɗo. Mo fii mum bona hettida mo timmuɗo tis, hara mo halkitiima gooto faalaaka. Wallahi, sabu ko min kadi, ko bonni kon fii am, mi bonna e fii makko. Mi halka e fii makko, si Allah jaɓi. Ɓay tun Allah waɗi on fotti ɗo, lan anndi on fotti to yey kadi, waɗu tun doy nani. Waɗu doy yandi, waɗa hoore ma doy. Soko ta rondi to hay fus hannde kadi. Ko ɓuri sattude kon feƴƴiino. Ko feƴƴi kon ko ɗon ɓuri sattude ko fewndi ko, a nani? Waɗu hoore ma doy. Nan, ta waɗu problème de, ta rondi to souci fuy. Jooni mi noddoyte. Nan. Ok, merci. Ɓen jooni si Allah jaɓi. Awo, merci. Mi yawoye, mi yawoye, mi noddete. Nan. Awo, merci. Non, o jiiɓi o jo few. Adamaro. Andi a tawi jokku. Aduna ko fewnoɗa ko kafewal. Kono kadi, mi sendi on e kafewal haa mi ronki. O woy, ngal kafewal ɗo ko binde ko men ɗo woni.